Syalom, mejuah-juah, kekelengen kami, Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu enda, Minggu notoken serayan, ibuat i bas kitab Heber 13 ayat 15 seh 19. Ogeken kami bagenda nina man banta kerina. E maka, sisehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe, si jadi persembahenta arah Kristus, e me persembahen arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. Ola lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten, sabap si e me persembahen si ngena ate Dibata. Patuhlah kam man pemimpinndu, janah ikutkenlah katana. La erlatih-latih ikepkepna pertendinndu, sabap ia ertanggung jabap man Dibata. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin, tapi adi lang, ceda atena ndahi dahin e. Janah adi bage, la lit gunana man bandu. Tetaplah ertoto kerna kami, tek kami, maka bersih pusuh peraten kami, sabap lalap nge kami ersura-sura ndalanken si mehuli. Tole kupindoken man bandu, maka ertoto kam man Dibata gelah banci pedas aku mulih ndahi kam. Bagenda kerna bahan khotbahta i bas suari enda. Kekelengen kami i bas gelar Yesus Kristus, enggo sada tahun dekahna berlangsung pemilihan, penangkuhen ras pengukuhen serayan Tuhan, GBKP, untuk periode 2019 seh 2024. Tahun 2019 silakoken enda kerina. Genduari arah Minggu notoken serayan Tuhan enda, ateta mengevaluasi, mengkoreksi, dan mudah-mudahan ke depan nanti ada hal yang lebih baik lagi bisa kita lakukan, khususna i tengah-tengah gerejata GBKP Runggun Pontianak enda, ras kerina belang-belang GBKP. Uga nge kidekah enda si enggo terjadi i tengah-tengah gerejata, arah litna serayan Tuhan, ras arah litna kerina program-program pelayanan. Pertama lebe pasti, si perlu mengoreksi diri, yang perlu mengevaluasi diri, e me kap kita selaku serayan. Serayan jenda maksud kami, baik kami pandita, pertua diaken, emeritus, vikaris, detaser, me bage. Apa yang sudah kita lakukan selama setahun ini? Kita mau mengevaluasi diri dan kita siap untuk dikoreksi, me bage. E makana, ketika kita bicara tentang gereja, ketika kita bicara tentang serayan Tuhan, la ngenca hanya piga-piga kalak, me bage. Tapi ketika kita bicara tentang gereja, kita bicara tentang perpulungen Tuhan, tentang ngawani perpulungen Tuhan. Sebab serayan e pe lit i tengah-tengah gereja, perban lit perpulungen. Adi la lit perpulungen, me la perlu serayan. E makana serayan pe perlu mengoreksi diri, bage pe situhuna perpulungen pe perlu mengoreksi diri, mengevaluasi diri. Uga nge kidekah enggo mulai serayan kami tahun si lewat itangkuhken, ikukuhken, seh ngasa genduari, uga nge kerja sama kami, uga nge enggo ibahan kami. Bage min bas ukurta sekalak-sekalak genduari arah bahan khotbahta enda. E makana kekelengen kami, rikutken minggu enda si igelari Minggu Notoken Serayan Tuhan si pemena, selanjutna kari lit ka Minggu Notoken Serayan si peduaken, ibereken tema man banta, "Patuhlah dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan." Patuhlah dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan. Mungkin lit kita tersungkun-sungkun, uga ka kin maksudna patuh jenda. Kadang-kadang kan ada kata-kata atau kalimat-kalimat yang kita agak kritis memang enggak. Dan akhirnya bisa sensitif kita. Patuh uga ka kin enda? Serayan Tuhan itu kan pelayan. Patuh ningen enda bali kin bagi hubungan atasan ras bawahan? Patuh uga kin enda? Patuh bagi majikan, bos ras anak buah? Si katawari pe, "Siap, bos." "Siap, komandan, siap, pimpinan." Apakah patuh yang begitu diharapkan? Pasti itu harus kita jelaskan dulu, me bage. Jadi kekelengen kami, patuh si imaksudken jenda bukan sebatas mau bicara bagaimana hubungan majikan dengan anak buahnya ataupun atasan dengan bawahannya, tapi bicara tentang patuh i jenda, e mekap rawin jemba. Lit endi-enta bage ia, adi bas kita kalak Karo enda, lit tradisita. Rawin jemba. Kune lit serayanta, baik secara personalnya, pribadi dari serayan itu, ataupun secara kolektif, arah program-program pelayanan si ibahan, lit dukungan. Em imaksudken patuh i jenda. Sebab kekelengen kami, bagi ning kami ndai, serayan Tuhan adalah bekas pemilihan yang Tuhan lakukan melalui kita ngawani perpulungen. Me si aminken e. Me si aminken. Lit kam la si mengaminkenca. Adi la iaminkenndu, berarti kam si erdosa. Engkai maka bage ning kami? Adi belajar kita dari sejarah, sejarah pemilihan pertua diaken i tengah-tengah gerejata endalah lebe. Kita tidak bicara gereja orang lain, gerejata enda. Proses pemilihan pertua diaken ah labo proses satu malam terjadi. Adi ingetndu, mulai bulan Oktober tahun 2018 enggo kita ipersiapken. Sampai bulan Februari tahun 2019, adi ingetndu denga enda. Sepanjang waktu e ilakoken sosialisasi, totoken bahwa bulan 4 kari ilakoken pemilihan. Jadi bayangkenndu, mulai bulan 10 2018 sampai bulan 2 2019, isosialisasiken, iajak, itotoken, baik i tengah-tengah gereja, baik i tengah-tengah kegeluhenndu sehari-hari. E makana bulan 4 ilakukan pemilihan i tengah-tengah sektor. Kita lit empat sektor, me bage. Ilakukan pemilihan i bas empat sektor. Me si aminken, me bage. I bas enggo piga-piga bulan kita ersikap, sitotoken. E makana ipilih bulan 4, e makana masuk bulan 6, je pemilihan ka i tengah-tengah runggun. E makana dung pemilihan i tengah-tengah runggun bulan 6, bulan 7 masuk kursus, sebab lit kang serayan enda bas kursus e pe gagal ia. Sebab salah satu aturan main bas kursus pe harus komplit, harus lengkap ia ngikuti materi. Kune lang, itu pun akan bisa digantikan, me bage nge. Ngatakenca gia enggo ipilih pe ia jadi serayan, arah ngawani perpulungen, tapi la ka ia setia ngikutken aturan ikut kursus, e pe banci ka gagal. E makana bulan 8 itangkuhken me serayan Tuhan, khususna pertua diakenta i tengah-tengah gerejata enda. Ngidah proses enda bagi ning kami ndai, berarti me si aminken ras si imani bahwa serayan Tuhan, khususna pertua diaken i tengah-tengah gerejata enda, adalah bekas pemilihan Tuhan yang dipakainya melalui kita anak-anaknya. E makana si aminken kerina pertua diakenta enda adalah pilihan Tuhan melalui kita anak-anaknya. Adi pemilihan Tuhan berarti harus siergaken ia. Sidukung ia. Patuh kita nandangi kai si ipesehna. Me bage nge. Labo enda ipeseh dalam artian personal, dalam artian kai si jadi sura-surana pribadi, me bage nge. Kai si jadi idena semata. Tapi bicara tentang kolektif, serayan e, pertua diaken e. E si imaksudken i je. E makana kekelengen kami, banci kita erlajar sekali enda arah kai si terjadi ndai. Ogen si pemena, kitab Josua bindu 1 ayat 16 seh 18. Bagendalah iharapken hubungan serayan Tuhan ras ngawani perpulungenna. Bagi sieteh, Musa Tuhan tidak izinkan untuk masuk ke tanah Kanaan untuk membawa bangsa Israel. E makana igancihken Josua ia. Kalau rikutken pengalaman, rikutken usia, Josua itu jauh dari Musa, jauh sekali. Musa yang mulai kin bayangkenndu ndarat Mesir nari, sangana mesera-meserana bangsa Israel, je enggo ia mulai memimpin, enggo mbue kal asam garam, enggo terbangun kal chemistry, ikatan emosional. E makana igantiken Josua ia, si nguda denga. Pasti adalah kekuatiran dalam diri Josua, me bage nge. Ketika aku dipercayakan menggantikan Musa yang sudah begitu melekat sosok kepemimpinannya, kepelayanannya di tengah-tengah bangsa Israel, nggit denga begiken aku tah lang, bage bas pusuhna pasti. Tapi luar biasa kekelengen kami arah kitab Josua 1 si jadi bahan ogenta si pemena sekalenda. Isaksiken man banta kerina. Ketika bangsa Israel akan memasuki tanah Kanaan, sope denga ngepari Lau Jordan, iperintahken Josua man pemimpin-pemimpin paksa si e, segelah ndahi rakyat guna mpeseh gelah ersikap ntisik nari masuk kita ku tanah Kanaan. Dan inilah yang menjadi jawaban, me bage nge. Orang Israel, para pemimpin-pemimpin pada saat itu, yang menjadi teks kita tadi dalam ogen si pemena, ayat 16 sampai ayat 18. Kai nina, "Asa kai si ikatakenndu man kami banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku japa pe kami isuruhndu, nggit kami patuh man bandu. Bali ras perpatuh kami man Musa," nina. Ada kepatuhan yang begitu luar biasa, me bage. Yang begitu luar biasa yang diberikan bangsa Israel nandangi Josua. E makana la heran kita, akhirnya bangsa Israel di bawah kepemimpinan Josua bisa masuk dan menetap di tanah Kanaan. Perban lit hubungan si mejile, me bage nge. Memimpin Josua, melayani Josua man bangsa Israel, isambut alu proaktif i bas bangsa Israel nari. Ikutkenna kai si jadi pedah, si jadi perentah, si jadi program, ya bage. Si jadi program i bas Josua nari. Kerinduan kita bas GBKP pe bage kalah min, me bage kerinduanta. Bagi ning kami ndai, kita si mempercayaken serayan i tengah-tengah gerejata. E maka erdahin ia. Lakokenna tanggung jawabna. Sermon ia, sidang ia, rapat ia, ncakapken dahin-dahin gereja enda. E makana rembuk ia, arah ia ngikutken pe kai si jadi sura-sura ngawani perpulungen, kebutuhen ngawani perpulungen, tapi tidak melanggar tata gereja dan khususnya firman Tuhan. Ibahan program, me bage nge. Ibahan program. Rikutken ndai pengalaman kegeluhen si tersurat i bas kitab Josua enda. Ketika Josua menyampaikan programnya, sebentar lagi kita akan masuk ke tanah Kanaan, kita akan seberangi Lau Jordan. Berarti dengan kata lain, situhuna Josua mengatakan, "Ayo lakukan persiapan," me bage nge. Baik fisik, baik materi, baik kai pe paksa si e. Dan ketika disambut dengan baik oleh bangsa Israel, masuk ia. Kalah banna bangsa Kanaan, talu banna. Tembok Jeriko pe hancur dibuatnya. Ketika ada kebersamaan yang begitu luar biasa. Situhuna i tengah-tengah gerejata e pe bage kalah. Ketika ada program-program pelayanan yang disampaikan melalui serayan Tuhan, melalui majelis, melalui BPMR, gayung bersambut min kita, me bage nge. Sebab ninta enggo sipercayaken ia. Contoh ndai enda kari, dalam waktu terdekat, minggu si reh, la gejap me bage. Beberapa waktu si lewat, dekah nari nge kerja rani kari siban ninta, me bage. Enda enggo minggu si reh kepeken, tanggal 4 ras tanggal 11, bagi dua gelombang kita. Program enda labo program yang muncul dari ide pendeta, atau ide panitia, atau ide ketua runggun, me bage lang. Tapi program enda bagian dari isi firman Tuhan, perintah Tuhan. E makana ipeseh man ngawani perpulungen. Enggo sibegi informasi. Adi rusur ning kami, adi secara teologi, situhuna lanai bo man gargaren, engkai makana kita mpeseh kerja rani. Lanai bo man gargaren, me bage. Sebab jelas nge penjelasenna bas Pustaka Si Badia. Cuma rikutken situasi kondisi, tidak bisa dipungkiri, persembahan-persembahan yang kita berikan itu mendukung setiap program-program pelayanan di tengah-tengah gereja kita, me bage. Dari kita untuk kita situhuna, tapi untuk kemuliaan Tuhan. Sipersembahken man Tuhan, tapi ipakeken guna keperlunta, guna kebutuhenta. Rebih ilakuken sidang majelis klasista Jakarta Kalimantan. Sebab memang setiap bulan 9 agenda dari GBKP sesinodal adalah melakukan sidang klasis. Informasi arah ketua moderamen rebih. Sebab si mewakili moderamen rebih secara Zoom meeting. Informasi si peseh moderamen, dari 27 klasis kita, 14 klasis defisit. 14 klasis defisit, nina, terbaru rebih informasi. Defisit, nina. E makana rikutken anggaran-anggaran, ula lebe anggaran untuk misalna, gaji pendeta, detaser, vikaris, untuk biaya operasional dalam artian listrik lah, me bage nge, baik kantor, baik rumah-rumah pendeta. Enda tading piga bulan ke depan enda nari ngenca stokna. Bage me ia kondisi keuanganta genduari. Engkai makana enda terjadi? Gara-gara pandemi. Beruntung dan bersyukur kita, kita enggo banci jumpa bagenda, me bage nge, enggo banci kita jumpa gia secara protokol kesehatan. Nca lit ka live streamingta, me bage nge. Akhirna teman-temanta bas rumah nari si la banci ia gereja bas wari enda, banci ikutina bas rumahna. Jadi tidak begitu mengganggu. Tapi lit piga-piga runggun, khususna teman-temanta daerah-daerah kuta, la terbanna e. Uang fotokopi, fotokopi bagenda untuk bagi-bagi pe la lit. Apaka WA ningen. La kin banci terban kebaktin, ban rekaman pendeta bagi si bandu e nindu. La banci, me bage nge. La ia ngasup. La ngenca pandemi bagi seteh Tanah Karo, reh ka erupsi Gunung Sinabung, me bage nge. Adi ikutindu pas berita-berita, khususna lebe bas media sosial lah, media sosial teman-temanta. Harusna nandangi rani ia. Enggo megah kel kapna. Padahal enggo tehna ngerani pe sekali ntah lo kal ergana, me bage nge. Sebab pandemi. Informasi bagi kami, sanga pandemi ndai enggo bagi-bagikenna saja pe wortel ndai bage ia, rimau ndai, perbanna lako. Tapi perban nandangi rani ningen, enggo meriah ukurna, kepeken reh erupsi Gunung Sinabung. Gagal panen. Kerina kekelengenta i Tanah Karo. E makana, bagenda nge nina. Kalau untuk makan minum nggak terlalu susah nina, tapi adi bicara tentang persembahan, enggo repot kap kami nina. Kebaktin-kebaktin kami kari nina. Cuma, ya, makan minum saja sudah tercukupi, itu sudah luar biasa. Tapi adi persembahan mungkin, ya, la bagi kita enda kel bage maksud kami. E makana endalah ipeseh serayan Tuhan, me bage nge. Mari. Idahndu luar biasa kinerja panitia, piga bulan kap ndu enda, me bage nge. Muntah bosan pe kam bas grup ndu ah lalap i-share surat kerna kerja rani i bas pengurus PJJ nari. Ngatakenca gelah kai, gayung bersambut kita, rawin jemba kita, me bage. Teridah min kuasa Tuhan e, arah kita khususna GBKP Runggun Pontianak e. Gia mungkin lit piga-piga kita pe terpengaruh kang situhuna ku ekonomi kita gara-gara pandemi enda. Tapi adi jujur kita, kita jauh lebih baik dari teman-teman kita, sinaturang kita, si deban. E makana, ula batasi kuasa Tuhan e bas kita nari. Ula batasi. Seminggu nari enda. Arih kam nande bapa i tengah-tengah jabu. Cidahken kuasa Tuhan e arah kam, me bage nge. Gia ntah la pe teh kalak kam kari si meresa, tapi yakin dan percayalah apa yang kita lakukan itu sangat berguna man sinaturangta. Guna ipakeken i tengah-tengah pelayanan enda. Adi bagi kami nina, bagi senina turangta si erdahin bagi bas retreat center, me lit siap ntah pedata taman, bagilah ia karyawan-karyawanna. Lit lanai ergaji. Lit ia potong gaji. Bage-bage kondisina bage ia. Jadi la ngenca bicara tentang rakyat Indonesia ini yang punya masalah tentang ekonomi, GBKP pe genduari bermasalah dalam hal ekonomi. Ya, makana kekelengen kami, berulang-ulang kataken kami, cidahken kuasa Tuhan e arah kita. Gia labo kita bagi gelgel keranina i tengah-tengah kegeluhenta i bas tahun enda, tapi percaya kami, me bage nge. Oleh kuasa Tuhan yang memampukan kita, terkusur pusuhta, tanggal 4 ras tanggal 11 kari, bagian yang paling terbaik si baba kari, me bage. Bagian paling yang terbaik si baba untuk Tuhan, untuk banci ipakeken i tengah-tengah gerejana. Endalah iajak. guna silakoken i tengah-tengah kegeluhenta. Adi rikutken pe, adi siidah si jadi bahan khotbahta, Heber 13 ayat 15 seh 19. Adi siidah jenda kekelengen kami, bagi sieteh kitab Heber enda ibereken man ngawan ni perpulungen Tuhan, kalak Heber si enggo jadi kalak Kristen. Orang Jahudi yang sudah menjadi orang Kristen. Dan kita tahu, mereka mendapat tantangan yang begitu luar biasa ketika mereka menjadi orang Kristen. Khususna arah sapih-sapih, senina turangna kalak Jahudi ka. Kalak Jahudi bagi sieteh sangat luar biasa dalam memahami ajarannya, khususnya kerna Taurat Tuhan, undang-undang Tuhan. E makana kadang-kadang i bas paksa si e, kalak Jahudi si enggo jadi Kristen rusur kal ndatken tekanan, ndatken perbeben arah senina turangna e, si banci erbahanca goyah kinitekenna. Lalah padin mulihken ka aku ku kinitekenku si ndekah bage bas ukurna. E makana reh penulis kitab Heber enda, iberekenna kata Dibata enda guna mpegegehi ngawan ni perpulungen paksa si e, gia mbue kal perbeben, gia mbue kal tekanan-tekanan si harus ihadapina, tapi kai nina? Si jadi bahan khotbahta nina, mulai ayat 15 i bas Heber 13 ndai, lit empat hal jenda icatat kami. Si pertama nina, nehken puji-pujin man Dibata katawari pe nina. Ras enda merupaken jadi persembahen si nggeluh guna memuliakan Tuhan. Nehken puji-pujin, khususna arah babahta nina. E makana si peduaken nina, e me kap erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten. E me kap persembahen si ngenana ate Tuhan, si sampat-sampaten nina. Jadi, proses kerja rani si tuhuna pe adalah sada wadah si sampat-sampaten ka kita. I bas kita menyembah Tuhan, me bage nge, arah kita ngendesken persembahenta, je ka momenna banci kita si sampat-sampaten ras kalak si deban. Dan itulah yang disukai Tuhan dalam kehidupan ini. E makana si peteluken nina, rikutken kai si jadi tema kita i bas suara enda nina, "Patuhlah kam man pemimpinndu, janah ikutkenlah katana." Adi silanjutken kari ku ayat 18-na, "Tetaplah ertoto kerna kami," nina. Jadi kekelengen kami adi ingetndu, sanga penangkuhen pertua diaken, biasana bage dung kenca itangkuhken pandita ia, "Alakenndu ku perpulungen," me bage ningen biasana. Ras paksa pertua diaken norana ras ngalaken ku perpulungen, nina pandita ngerana, "Tatang-tatangndu ia, totokenndu ia," me bage nina. "Dukungndu ia, doakenndu ia," nina. Nungkun aku genduari man bandu. Piga kali nge sada minggu totokenndu kami serayanndu enda? Lit nge? La terprediksi me, sebab pakai masker jadi la banci ku nin secara gestur tubuh. Me totokenndu nge? Nganggut-nganggut saja kam adi kin totokenndu, adi lang bage ningen. Me sitotoken nge serayan Tuhan e? Kami lebe pandita me totokenndu. Ula kari tiap PJJ, tiap PA totoken sitik aku pendeta nindu. Ca aku la totokenndu. Adi jadi ise notoken aku me bage nge. Si enak ia me bage nge, si mejile ia me saling mendoakan kita. Terbangun, terjalin ikatan e bas Kristus, me bage. Akhirna, adi enggo sada roh kita, perban kutotoken kam, totokenndu ka aku, me bage nge, bage pe serayan Tuhan, sada roh kita, yakin ras percayalah, pasti manis hubungenta. Tapi adi jarang kutotoken kam misalna, kam pe jarang ka notoken aku, nin min. Nin persenyumku e pe ngilas atendu, me bage nge. Ntah khotbah pe aku jeda, kayamen kam 10 kali ah. Ndekah nari pandita enda khotbah nindu. Tapi bicara ntah bodoh pe misalna aku khotbah, perban rusur ka totokenndu aku. Mantap nari pendeta enda khotbah bas pusuhndu, masuk ia meresap ia ku bas pusuhndu e, ku darah-darahndu e kerina. Bage me ia. Cubakenndu adi la kam tek. Bage ka kerna serayan e, pertua diaken e norana ras e. Adi lit kapndu rongket-rongketna nandangi ia, berarti kurang denga totokenndu. Kurang denga totokenndu. Ih, pertua bapa si anu ndai pe, pertua nande si anu ndai pe, diaken nande si anu ndai, nora ndai pe, naras ndai pe, nindu katawari pe, moge nge. Berarti lenga totokenndu. E makana i bas kesempaten enda, adi sinen judul perikopta Heber 13 enda, nina, cara ndalanken si ngena ate Dibata. Cara ndalanken si ngena ate Dibata. Ras wari enda lit telu nina cara kita ndalanken si ngena ate Dibata. Si pertama, puji sembah Ia. Me bage. Puji sembah Ia arah babahta enda, arah kai pe si belasken, sipuji Ia. E makana si peduaken nina, lakoken perbuatan-perbuatan baik, si sampat-sampaten nina. Pertama ke Tuhan, lalu kepada saudara seiman sesama kita. E maka si peteluken nina, kepada pemimpin rohanimu nina. Aku kadang-kadang kubandingken ras teman-temanta si sebelah. La kap luar biasa kal ia ncidahken kinihamatenna, penghargaanna man serayan Tuhanna. Jujur kita. Mah-mahna nari tanna, me bage nge. Mah-mahna nari tanna. Si baru-baru terjadi, me la kapndu viral kal, trending kal, la perlu belasken kami, me bage nge. Uga luar biasana dukungen si reh man kemahen Tuhan. Pendeta GBKP, pertua diaken GBKP, labo ia butuh mah-mahndu bage, lang, lang. Ula kari akapndu bage ka kari. Tapi itu bisa menjadi sebuah perbandingan bage maksud kami. Ketika begitu luar biasa penghargaan si bereken ngawan ni perpulungenna man kemahen Tuhan, idahndu pe wibawana pe lain. Me lain. Enda lang kadang-kadang. Oh, pertua, mari. Bas kede kopi ah, kadang-kadang. Lanai si inget dia pertua, ndai gereja si inget dia pertua diaken. Jumpa kede kopi lanai si inget dia pertua diaken. Me agak berbeda. Ini pun jadi warning juga man kita serayan Tuhan. Ula kari si tuntut perpulungen e, me bage nge. Harus patuh, harus hamatindu, harus hargaindu, tapi la lit bas kita gelah banci ihamati ras ipatuhi kalak. La kita jadi contoh, la kita jadi teladan. Adi erlajar kita wari Rabu ndai arah PJJ-ta, tangkas ipeseh Rasul Paulus, me bage. Tangkas ipeseh Rasul Paulus. Serayan Tuhan itu harus berintegritas, me bage nina. Sue kata ras perbahanenna nina, segelah kai, la jadi batu antuken kita. La isalahken kalak kata Dibata e gara-gara kita, me bage nina Rasul Paulus. Enda si pertama, berintegritas. Si peduaken, gia mbue pe tantangan, gia mbue pe segala macam hal si la bagi ukurta, setialah nina. Lakukan pelayanan. Enca si peteluken nina, siap dengan segala situasi, kondisi, konsekuensi. Terang tangkas kataken Rasul Paulus, kadang ipuji kalak kita nina, kadang isakken kalak. Kadang tandai kalak kita, mari, mari, mari nina. Kadang mentas pe kita la kita perukankenna. E me bage. Rasul Paulus sendiri mengakui hal itu akan kita alami selaku serayan Tuhan. Tapi gia bage pe, tema i bas Rabu PJJ ndai ngatakenca man banta, megenggenglah kita serayan Tuhan nina. Megenggeng, tetap lakukan pelayanan. Sebab kai nina, dahinta enda tanggung jawabna ku Dibata. Jauh lebih berat kepeken, labo hanya kepada ngawan ni perpulungen, tapi kepada Tuhan. E makana dahin si enggo ialoken e, silakokenlah alu mehuli ras bertanggung jawab kita serayan Tuhan. Segelah terjadi kai si jadi firman Tuhan i bas paksa enda, nggit patuh, me bage. Ras terbeban ngawan ni perpulungen e notoken kita. Sebab idahna memang, ih, pertua diaken kuah, pandita kuah, vikaris kuah, detasar kuah, semangat ia. Luar biasa kal ia melayani, lanai kap ngenca berapi-api, meseng kami banna nina. Jadi ia pe semangat, tergugah ia notokenca katawari pe. Harapan, bagem kita kerina serayan Tuhan. Rawin jemba, Yosua ras bangsa Israel pe ndahi. Josua berintegritas, semangat ia ndahiken dahin pelayanenna. Bangsa Israel pe bage ka, idukungna. Patuh kami nandangi kam. Bahkan adi siidah ndai, i bas ayat 13, 18, banci ikataken uga fanatikna me bage nge. Uga fanatikna bangsa Israel nandangi Josua, katakenna, "Ise la ngakui kuasandu, ras la patuh man perentahndu, la banci la ibunuh," nina. Me ngeri e. Fanatik kel ia nandangi pimpinan rohaninya. Fanatik kel ia. Roh si bage min lit i tengah-tengah gereja, me bage nge. Roh si bage min lit i tengah-tengah kinirsadanta. Saling. Baik serayan Tuhan, baik ngawani perpulungen. Pasti yakin dan percayalah kita, gereja ini makin diberkati Tuhan. Ermajuna pelayanan-pelayanan kita arah kai si lakoken. Amin, ertoto kita.